Kay p'unchaypi rimarisunchis jubileomanta, ya? Pillapis yachankichis jubileo ima kasqanta? Año de gracia, ¿no? Entonces, entendekushanchu yaqa mandaqchu? Entonces, entendekunanpaq noqa tapukuyta tapusaykichis, ya? Qankuna santo kaytachu munankichis, hermanaykuna, hermanoykuna mandaqchu? Santo kayta munankichis mandaqchu? Pi santokunata qankuna riqsinkichis? San Francisco, San Ambrosio, San Martín de Porres, Santa Rosa de Lima, ashka iglesianchispi santokuna kan riki. Huk lado iglesiakunapi kanchu santo mandaqchu? Mana, chiqnikunku porque mana santo kayta munankuchu. ¿No es cierto? Iglesia Católica llanchispi cristianokunalla noqanchis santo kayta munanchis, noqanchis munananchis. Chay santokunaqa mana mana huchayuqpastajchu karankupastaq. ¿Ya? Imina noqanchis qhawarisya noqanchis huchayuqchu kanchis mandaqchu? Claro, huchayuqqa kanchis, pero hay un pero. Hay un pero. Mana nisunmanchu, ay católicokunaqa huchallawaqpunin kayku, noqayku huchayuqpuni kanayku. Nispachu mana, sinachu, sino que kay huchanchis kashan, anchimanta limpiakunanchis kashan. Hinaspa chaypaqmi, chay limpiakunanchispaqmi kunan wata justo kunan willayarqaykis mala noticiata. Chay Papa Francisco urqumuran, o sea, nimuran kay wata kachun año de jubileo iglesia chawpinta pay nimuran. Pero kunan p'unchaypunitaq Papa Francisco wañukapun, ¿no? Kunan tutaymantampaq. Huk ratuchalla sayarirsunchis Papa Franciscopaq, huk imina riki pipas wañupun importante iglesianspiqa, chayrayku siempre ch'iñiyunchis y mañayukunchis. Sunqunchispi kunan ratucha thallayrusunchis hinaspa huk ratuchalla ch'inchalla karuspa Papa Franciscopaq almanpaq taytanchispaq gracianta mañaykapsunchis, ya? Hina kaqtinqa waykuna panaykuna kay teman kashan jubileo, año de gracia. Entonces Papa Francisco qayna wata qayna watarqa yaqapas diciembre, ¿no? Eneropaq ya estaña kay año de jubileota ña kichamuraña 24 de diciembre kichamura, diciembre, claro, diciembre sana allin 2024 llapraqa 2025 paq ña kicharamuraña. Watamanta tukupunqa 2026 pi enero killapi 6 de enero tukupunqa. Anchikama lleganqa año de gracia. Kay jubileo waykuna panaykuna celebrakamusqa ñawpamantaraq pacharaq huk Papa Bonifaciowan, ya Bonifacio. Paymi karan primerota pay iglesianchisman nemusqa aqnata celebracionchis, pero 100 watamanta pero kasqa karan 100 watam, ima 100 pachak wata ya. Pero chaymantaqa 50 años tañataq iglesianchis niran 50 años llapiña celebraciones nispa. Chaymantataq niranku mana runakuna ni 50 años ni 100 añotapas kawsankuchu, ashwanpas 25 lla kachun nispa. Entonces sapanka 25 años kay jubileo hucha pampachay wata celebrakun. Por ejemplo, qayninpa 2000, año 2000 kasharan, anchipi riki wakin religionkunaqa nisharanku riki fin del mundo nganqa nisharanku, anchipi jubileota celebrakamura, huk jubileo kallarantaq, año 2000 pi. Fin del mundo nganqa nirankuchu mandaqchu? Claro, niranku riki, noqaqa mana irqillaraq kasharan, mana riparananapaqchu. Entonces, chaypi celebrakarman, kunantaq 2025 pi celebrakushaniki. Kunanri chaymantari, hayk'aqta celebrakamunman, a ver. 2030? Mana, 2050 ñataqa. 2050 man noqanchis chayarunmanchu mandaqchu kawsaspanchis. Noqapas chayaqa bastunniyuq chayasaq. Mantaqcha, ¿eh? Mantaqcha. Entonces, waykuna panaykuna wakinqa cajón chayanqa, wakin manañapas chayanqakuchu riki. Entonces, anchinay runa kanchis mana segurochu vidanchis chiraykun 25 años llamanta jubileo celebrakamun imapaq huchanchis llapan pampachakunanpaq. Una sorpresa. Wakinkunaqa siempre Bibliamanta rimawayku nispa niwanku. Bibliapi kashanmanchu jubileo manataqchu? Mas kanmanchu nispa hermanas nimun. Kashanmanchu manataqchu jubileo Bibliapi? Kuna hermano, a ver, yanapamankichis ya. Hermano Dyer, ¿dónde estás? Quechuapi mashkamuy. Levíticos 25, 8. ¿Ya? Quechua, hermano, ven. Levíticos 25, 8. Después de pasadas 7 semanas del año, es decir, 49 años, al llegar al día 10 del séptimo mes, harás resonar el cuerno. Serás entonces el día del perdón, y harás resonar el cuerno en todo el país. El año 50 será para ustedes un año santo, un año en que proclamarán una amnistía para todos los habitantes del país. Será para ustedes el jubileo. Los que habían tenido que empeñar su propiedad la recobrarán Los esclavos regresarán a su familia. Ajá, gracias hermano. Entonces, chip nichawansriki, kanqa qankunapaq 50 añosmanta jubileo nispa. Quichuapi más entendananchispaq hermano ñawinchamunki. 9 tacha. 9 a ver. Hinan qankunanchisqa killa chunkakaq p'unchawpi hucha pampachay p'unchawpi hinantin suyukichispi waqrata tukankichis. Ajá, imanchami waqrata tukankichis nirik haqaypitaq nisharan cuerno nispa rik. Imataq cuerno, imataq waqrari? Ah, asta, rik. Ima astamantaq referikushanman Biblia? Saqra astaman nin haqaypi hermano. Saqra astanchu kanman qampaq. Wa anchi riki ninchis riki oveja, oveja toro anchipaq astan ya q'iwi q'iwiraq wakin kanik anchitaya. Imaynatataq wak chay astari oveja astari nanman? Aqnasha llaqtantinsha imayna haqaymanta kunan tukamusunman riki llapansi anyarati araykalla uyarisunman chay chay p'unchayqa kasqa karan año de perdón qallarisqa chay tukallaqtinya chaytan nikun anchi astatan nikusqa haqay haqay rimayninkupi Yobel nispa Yobel sutiwan sutichasqaku chay astata hinaspan chaymantan hamun chay jubileo Yobelmanta hamushan riki Yobel jubileo. Entonces anchimanta hamusqa chay jubileo, ¿ya? Entonces wallkuna panaykuna chayta tukarachiqtinkuqa iman kasqa? A ver, uyaris, imakunan kasqa anchi 9 manta, hermano, siguimullanki leemsqaykimanta. Imakunan kasqa chay tukarachiqtinku? A ver, qhawarich. Pisqa chunkakaq watatan ñuqa Señor Diospaq t'akankichis, hinaspan suyuntin llapa tiyaqkunapaq kacharisqa kaqta kayta willankichis. Kacharisqa kayta, imataq chay kacharisqa kayri? Libre, ¿no? Kacharip, imina riki, kaypipas claro, wakata wasankichikqa, kacharirunkichikqa libre sentikun. Tusunchu waka manachu? Tusunya. A ver, uyarisun suq chay siguilla, hermano. Chay wataqa kacharipuna watan kanqa. Ah, kacharipuna watan kanqa. A ver. Sapankanchismi chakraykichista hap'ikunkichis, sapanka kamachitaq familianman kutipunqa. Ah, chakraykichistapas hap'ikapunkichis ninmi. Qhawari qayna unay watakunaqa imamantan sufriranchis kaypi runakunaqa hacendayuqkuna hap'iakapuranku llapan allpakunata riki. Hinaspa may pachachus hacendadokuna ripunku, hinaspa qankuna hap'ikuy atawaqsi ima ninkichis qankuna ima sintikunkichis? Kusisqaya riki, ¿sí o no? Felices. Kaqllataq kaypi nishan, qhawari chay esclavokunapas kasqas karan haqay tiempo. Esclavokuna. Imayna esclavokunari? Mana kaypiqa kanchu nishu esclavo riki. Hay veces qharikunalla ashwan warminkuta esclavom esclavam tukuchiyta munanku, ¿sí o no? Pero mana kanchu kunan tiempo esclavo wasinchis tiyanchu huk huk sirviwaqninchis mana riki kanchu, kashanchu. Mana nishuchu riki, kan pero hay veces ninpiqa, pero mana nishupunichu. Entonces, anchi libre mana paykunapas tukupusqaku karan. Entonces, chayta ña entenderunchisña, chaymi Papa Bonifaciomanta qallarimuran iglesianchispi, niran noqanchispas manañacha chayna niraytachu ruwasunchis, pero kachun jubileo wata nispa. Hucha pampachay kay esclavizawashanchis, imataq esclavizawashanchis noqanchista esclavom tukuchiwanchis. Claro, huchanchis esclavo hina pitataq noqanchis servishanchis. Huchawanri. Saqrata chay q'iwichupata kusichanchis noqanchis. Mana huchallawanchu, sino que hay veces kay k'aminakuñinchiswan ch'aqwayninchiswan o parejapipas k'aminakunchis llapan chaykunawanqa saqra kusirikushaña. Entonces chiya chiwata entonces kachun jubileo wata. Imataq jubileo kasqa? Liberar, o sea, kacharipuna. Entonces noqanchis huchanchismanta liberakapsunchis, kacharipsunchis, kacharikapsunchis. Imayna riki qampas bañarukunki riki? Limpio sentikunki, ¿sí o no? Libre, ¿no? Liviano. Haypaq rankichu bañakuq haqay baños termales chaykunata mandaqchu. Wakinqa rinku rayata maykunata rikunkupas riki, ¿no es cierto? Laresta rinku wakinqa. Hinaspa imayna sentikunki chaypi? Limpio, thaj, ¿no? Cuerpochaykipas libre, jovencham hinaraq tukurunki. Aqnamansi noqanchispas tukunanchis kunan cristianokuna kay huchanchiskunamanta nanachikuspa chaymanta confesakapuspanchis libre, ¿no? Kunan confesakuqkunaqa ña ya sentirukushankunchis hinata. Chaymanta comulgayrukunkichis chayqa chaynalla sintirakapunkichis. Kunan rikullankichis kunan chay rimasqayta kunan entendellankichis asratoman confesakuqkuna, pero ya mana confesakuqkunaqa imaynataq a ver aburrisqa kayshanku chaypi alqutapas hayt'arparin imatapas ruwan, o sea, aburrisqa kanchis, ¿sí o no? Entonces Diosman k'ashkapakunchis pay liberawanchikqa allinya tiyanchis. Entonces wayquna panaykuna Chaymi kay watapi celebrashanchis año jubileota, ¿ya? Entonces chaypaq kunan hermana mashkharapay Isaías 1, qampas Isaías hamuy hermano, de 18. Qhawar khinatan nishawanchis huchaqkuna hay veces sentikunchis ñuqanchis ay khinanaraq huchayaq rikinas más ñuqataqa ni y pipas pampachaway atinmanchu nispa nisumaya, ¿sí o no? Pero qhawar Diosninchis munakuq taytanchis, munakuq taytanchis manachu? Chay taytanchis qhawar rimashawanchis. A ver, hermano, leemuy. Ahora Yahvé les dice: vengan para que arreglemos cuentas, aunque sus pecados sean colorados. Imat coloradore, aunque sus pecados sean colorados, imat coloradore, pukasansa, Rick, a ver. Quedarán blancos como la nieve, aunque sean rojos como púrpura, se volverán como lana blanca. Imanesqan como lana blanca, gracias hermanito. Lana blanca, y minan, a ver, quichua, y minchata, no vas a ver, hermanita. Isaías 1:18. A ver, imans quichua, mish quichua pashigash. Señor Dios kanillantaqmi. Hamuychis, parlasunchis. Sansaq puka hinaña huchaykichis kashan chaypas, rit'ita hinan yuraqyachisaq. Sani puka hinaña huchaykichis kashan chaypas, yuraq millmata hinan yuraqyachisaq. Ajá, Rick. Entonces, ya entenderon Rick. Taytanchisqa, munakuwaspanchisqa, risunchis payman chayqa, iminaña huchanchis kashan chaypas, rit yuraqchaman hinasha tukuchipasunchis. Imina wawachatapas riki, tukuchin anchinatas tukuchipasunchis. Chaypin, chaypin jubileopi huk palabracha rimakun. Kichata yachayis. A ver, nikunmi indulgencia plenaria nispa. Imataq chay indulgencia plenaria? Kallantaqa indulgencia parcial. Plenaria hamushan chay rimay plenitud. Quechuaptaqchar nisunmaniki llipin, lliw, q'ala. O sea, no completo, no son imaynataq quechuapiri. Hunt'asqa, ¿no? Hunt'asqa, limpio. Qhiparapunqa huchanchis limpiasqa chayta niku indulgencia plenaria nispa. Ajá, entonces anchi anchi palabrachan ñuqanchispi quedanan sunqunchispi. Jubileomanta indulgencia plenaria. Entonces, imaynatataq ñuqanchis indulgencia plenaria chashkunanchispaq ruwasunman? Hay veces manapascha entendishanchischu kay año de jubileo. Año jubileo qawaykuna panaykuna primero kashan huk Diospaq gracian ñuqanchispaq pampachakunanchispaq. Pero mana aqnallachu kunan wata año de jubileo chayqa aqn tiyakuspallanchis wasillanchispichu ñuqanchis ganarukusunchis utaq chashkikusunchis kay pampachayta. Por ejemplo, ñuqanchis nisunman jubileo kunan wataqa entonces aqnallacha tiyasqa riki llapanchik huchay pampachakunqa riki nisunmanchu mana aqnallachu, sino que algo tenemos que hacer. A ver, imata ruwayman qaynuychik huk ejemplota qumurani. A ver, hermano, ven, come. No celular nita regalasaq kay hermanoyman. Ya, hermano, regalaykin celular nita. Imanawankitaq? Gracias. Ñawichampas cambiaron. Apampaya, mana bromallan karan chayqa. Ya, qhawar ñawichampas cambiaron, ¿sí o no? Imanirami? Gracias, niwan, Rick. Siempre hay una acción. Dios niches pampachawayta munashanchis. Kunan wata, hucha pampachay, wata kashan. Pero nosotros, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a decir? ¿Qué vamos a expresar? Eso. Indulgencia plenaria chashkunanchis primero tos ruwananchis peregrinación ta. Chakiyoraq kashanchis, Rick. Allinraq kashanchis chayqa peregrinación ta. Mana pacha wakinkunaqa machuakunapash nicha kashan manaña puriy atinkuchu chay kamankupunes, o sea, no, chay kamanku patallañas paykunapaqqa lugar de perdón kashan. Maypachas ñuqanchis chay mamitakunaman papitukunaman visitaysunman riki unqusqaña kashanku manaña ni hayk'as purinñachu paykunaman visitaysunman chayqa payman purisunman chayqa huk santuariomanpas purisunman hinaña. Entonces paykunaqa chayllapiña pampachakunqaku. ¿Ya? Pero siempre que sacramentokunawan chay padrinchiskunapas siempre rinanpuni qankuna yachanaykichismi padrinchiskunata waqayta unción de los enfermos llatapas churachiyta, ¿ya? Confesaykunankupaq unción de los enfermos chaymantataq comulgaykunkuman kay taytanchispaq cuerponta. Anchi partepas kashan importante. Pero ñuqanchisqa peregrinanchis mayman. Mana atiymanchu peregrinaspa ninchikucha. Q'ipsunki mamayki qantaqa. Kay Paruro llaqtapiri maypitaq kashan templo jubilar. Pampacuchuchu, Pampacuchu, Rick, señor de Pampacuchu. Anchimansha ñuqanchis llapanchis peregrinat atsuman familiantinpas otaq ankina iglesia hinapas carrota contratarkus pero rumlik hina cierta parte llakamalla. Chaymantataq rizaykuspa risunman. Chayarusunman, chaypi misa kanqa. Hinaspa misapi, misapaq manaraq naspayki confesayrukunayki, imaynan kunanpas confesakuranki, anchata confesayrukunki, chaymantataq participanki misaman, comulgaykunki misaman, hinaspa Papa Franciscopaqpas o almanpaq o nuevo papakuna haykunqa, paypaq mañaykapsunchis, hinaspa mana chayllachu, sino que astawanpas imachallatapas kaqnikimantapuni qunki viudaman, huerfanoman compartiyunki chayqa, chaypi pampachakapunqa, rit'i hinaraq huchayki yuraqman tukupunqa. ¿Entendikunchu manachu? Entonces, ojalá entendikuam karan ancha parte, porque mana ya nuqanchis aqnallapasaqchu pampachakunqa huchanchis, mana aqnachallachu, ¿no? Tiyakullaqtinchis, sino siempre tenemos que hacer algo. Chashkikuyachiy mana nichu rimasunmanchu ganakuymantaqa indulgenciata ganarakamusqa nispachu niwaqpastaqa huchay pampachayta ganarakamusqa nispachu, sino queqa hucha pampachaypi nuqa chashkirakamusqa taytaymanta, pero nuqa ruwasaq chaykunata, purisaq primerta, chaymantataqmi confesakusaq, chaymanta iman confesakuspa comunión Santa Misapaq participaspa comulgakamusaq, hinaspataq papapaq mañaykusaq, llapan sacerdotekunapaq, hermanokunapaq mañaykusaq, hinaspataq imatacha munani compartiyta wakchakunawan compartiyusaq. ¿Sí o no? Icha manachu compartisunman? Imata nuqanchis compartinakusun kaypi kanchu wakchakuna mantaqchu? Hay veces kanku riki viuda, riki, otaqmi kanku huérfano, otaq madre soltera, ¿no? Entonces paykunaman yanapasunmanchu mantaqchu? Claro, cárcelpi kankuchu kay llaqtamanta manachu? Vistayta atisunmanchu, manaña vistaspapas aparichikusunmanchu, imallatapas manachu? Sasan kunanqa cárcel haykuy kasqa, riki? Ajá, familialla haykusqa. Entonces aparichikuwaqa, pero riki, otaq mañaykapaq espiritualmente qan. Entonces cárcel kaqta. Hospital sí, riwaq hospitaltaqa, ¿no? Hospitaltaqa resuma. Kashanpasha hospitalpi kaypi chayqa resumaya. Entonces anchikunata ruwananchis caridadta, imatapas munakuyta, ¿no? Entonces waykuna panaykuna anchimi kashan kay jubileo wata. Manapascha purinkichu, manapascha tiempo kanqachu ayparusunkichu, wayqi panay siquiera yachanakiyapuna iglesia hina. Kay jubileo watapi nuqanchis yachananchis hucha pampachayta, porque niranchis primer momento resumen ruwasunchis. Qankunata tapuraykichis santo kayta munankichis manataqchu nispa, riki? Nirankichis ari nuqaqa munani nispa. Imaynata nuqas kay santo kayman aypasunman? Huchanchiskunamanta nanachikuspanchis. Chaypaqmi jubileo kashan. Rik, jubileopiqa chayta ruwanchis. Manañapash jubileoman rinkichu anjina nisqayta hina, peregrinaciontapas manapash ruwankichu, pero siquiera pues confesaykuya kunan. Kashan qhawar padrenchis ishki kashanpas. ¿Acaso riqsisunkichu? Wakinkunaqa niwanku, hermano, ishki riqsiwanchik padre naspa p'inqarwanqacha riki nispa niwanku. Manaya, hay veces manchakunanchis mejor chayta manchakunanchiktaqa manchakunanchis huchap wañuyta. Claro, porque qhawaris huchap wañusunchis maymantaq risunchis? Mayman risunman? Mana yachakunchischu mayman rinanchista. Seguro kananchispaq taytanchis wasiman ripushanchikqa chayta yachananchispaqqa preparasqa kashananchis. Wakinqa ña kuraqtaña rikushaykichis. Acaso segurochu ni jovenpaqpas, pero mana vidanchis segurochu. Entonces chaypi preparasqa kashananchis, huchanchis limpio kashanan, rit'i hina kashanan. Huk partipi Bibliapas nillantaqmi manan ima huchayuqmi haykunqa hanaq pachamanqa nispa. Mana ima huchayuq, rik? Mana ima huchayuqpunisha haykunqa. Diospaq uyantaqa rikunqa los de corazón limpio, ch'uya sunqu runa nispa nin. Ch'uya sunquraqchu kashanchis, faltashawanchispasraqcha, ¿sí o no? Nuqamanpas faltashawanchispasraqcha, nuqanchisman llapanchisman faltashawanchisraqqa. Entonces ch'uya sunquya kashananchis. Hay veces wakinkunaqa niwallankuraq, hermano, es que huchayuqmi kani, entonces por tanto mana nuqaqa nishuta iglesiaman riymanchu nispa. Justamente iglesiaqa huchayuqkunapaqqa kashan. Imayna hospitalpas unquqkunapaq anchinaya. Pitaq kaypi niyman santokunallan kaypiqa kashanku iglesiapi nispa. Manaya. Taytanchis imamanta hamuran? Piman hamuran? Huchasapa runa raykuya hamuran. Kay ovejamantapas kunan ejemplo churasunmanmi. Oveja kanchu kaypi manachu? Ovejaqa siempre hampinataman necesitallantaq riki. Pasayrun t'uquman t'unkaman haykurun chakinta p'akirakamushan, imakunata ruwarakamushan, ovejaqa oveja. Michiqqa imata ruwanan? Hampinan. Usa tukuramushan, imaymanakuna ovejataqa pasan. Hampinaya ovejapas. Entonces chiya kunan confesakushanchikpiqa hampikushanchikya. Imaymana wist'unchiskunata, imaymanakunata, llaganchiskunata padre hampishawanchis padre, pero Dios padreq chawpinta. ¿Ya? ¿Entendikuchu manachu? Wakinkunaqa niwanku pa imay nuqar padre man nuqa confesakuyman nispa rik. Pero ashwanpas manaya kantaqchu paykunata tapuni ima entonces imintataq qanri huchaykimantari pampachayninta Diospaq Diosmantari aypan ninya. Hermano, es que nuqaqa urqu puntaman siqani, chaypi Diosmanta mañakamuni nispa. Imanaqtin hermano urqu puntaman urqu puntapiri nispa nini. Es que chaypiqa ñaya cercachaña cieloman kashan nispa. No. Entonces wayqikuna panaykuna, o si no chinata ninku, o si no nuqaqa cuartollaypi nuqaqa confesakuni nispa. Pero kanchu Bibliapi chay? Mana kanchu. Ashwanpas chayta kunan qhawasunman riki huk citata. A ver, hermanos, mashkamunkichis. Juanta, ¿ya? Juanta mashkamunkichis, hermanitos, por favor. Quechuapicha, quechuapi ñawinchasunchis, Juan 20, 20, 21. Mana taytallanchischu sapachallanchu llank'an. Qhawaris huk ejemplopas kashallantaq hijo pródigopi. Hijo pródigota uyarrankichis mandaqchu. Hijo pródigo huk wawan riki ripun. Huk llaqtata tukuramun, q'alata, qullqinta, imantapas tukuramun, chaymantataq kutimun. Kutimuqtinqa papanqa abrazayun. Pero abrazayuspaqa mana sapachallanchu, sapachallan nuqaqa hampirusqa kay wawayta o p'acharachaq ninchu, sino queqa sirvientenkunata nin. Imananitaq sirvientenkunata? Apamuychis anillota, aja wakatapas ñak'amuychis, churaychis chakinman ustantapas. Aqnata nin kamachin sirvientenkunata, siervonkunata, ¿sí o no? Aqnaya Diosninchisqa llank'an. Yanqa nisunman kay pastorkuna wakinkunaqa yanqa niwanchis, ay Diosman directo confesakuna, maypin chaypi kashan? Mana kanchu. Manan directamente Diosman ninchu. Kanmi siervonkuna kay llaqtanchispipuni. Chaymi siervonkuna kashan sacerdotenchis padrenchiskuna, Padre Magno y Padre Jerónimo. Mana paykunachu, no, obispo, el papa, kunan nuevo papa haykunqa chaypas, paypas huk siervon kallanqataq. Anchanaya. Entonces paykuna yanqaya rimanku mana Bibliamanta. Kunan ñawinchasunchis qhawarichis Jesús taytanchis khaynatapuni nishan apostolninkunaman. Chaymi Jesusqa huktawan paykunata nirqan: Sunquykichispi thak kay kachun, imaynan Yaya ñuqata kachamuwarqan. A ver, ancha importante kashan. Imaynan nispa Jesús taytanchis nishan, imaynan ñuqata Yaya, Yaya Dios Padre, Dios Padre imata ruwaran, kamaran llapan kay kaqta rik. Paysha, aja, kay pachata rik. Entonces, paysi mandamos karan, chaymi nishan, imaynan ñuqata kachamuwaran. Qhawaris, a ver, imaynan ñuqata kachamuwaran, Josito. Imaynan Yaya ñuqata kachamuwarqan, chay hinallataqmi ñuqapas qankunata kachaykichis nispa. Ah, imaynata ñuqatapas kachamuwaran, aqnatan ñuqapas kachashaykichis qankunata rinaykichispaq nispa. Kamachaykichis. Entonces, imapaqcha kamachisqa, imapaqcha kachasqa qhawaris, imapaq? Chayta nispanmi paykunaman samaykurqan, hinaspan nirqan. Ah, samaykusqaraq primerta. Chaymi significan Espíritu Santoman, ¿ya? Porque chay samayqa nikumi chay rimaypiqa ruah nispa. El soplo, el viento, el aliento de Dios, Diospaq samaynin, Diospaq wayran nisunmancharik. Aqnata phukuykun riki huk imina riki apostolkuna kasharan Pentecostespipas hamuran riki nina nina niraychaparaq umankuman anchina hinaya. Qhawaris chayta qusqa imapaq? Hinaspan nirqan: Santo Espirituta chaskiychis. Pikunaq huchankutachus. A ver, Santo Espíritu chaskiychis pikunaq, o sea, pikunaq nuqanchis kansi pikunaqa. Pikunaq nuqanchis kansi llapachansi pikunaq, pikunaq huchankutachus pampachankichis chayqa. Pampachankichis chayqa, o sea, paykunaya pampachanqaku. Rik, paykuna kashanku instrumento. Uyaripshanchu manachu? A ver, ya. Pampachasqan kanqa. Pampachasqachu kanqa, mana pampachasqachu kanqa. Pampachasqa kanqa, chayta iñinchis nuqanchis. A ver, justo, a ver, qhipachaman imanasqaraq. Pikunaq huchankutachus pampachankichis chayqa, pampachasqan kanqa. Pampachasqan kanqa. Chayllachu kasqa? A ver, as ankipi kashan, hermano evangélicokunaq, protestantekunaq, ima iglesiakuna kipi kan? Aja, chay qhawaris ankichapun exactamente paykunapaq kashan, qhawaris. Aja, paykunaq Biblianraqtaq kanpas quechuaqa riki. Entonces qhawaris ya. Pikunataqchus mana pampachankichis chayqa, manan pampachasqachu kanqa nispa. Rik imanchami manan pampachasqachu kanqa, sichus mana pampachankichis chayqa nispa. Hukniypiqa acaso padrenchiskuna rinkuchu templonkumanchu, nuqa confesasakis nispachu rinku, mana rik? Mana. Entonces mana pampachasqachu kashan. Chayraykun paykunaqa imatan ruwanku templonkupi? Ay, taytay, Pampachaykuway huchaymanta, nuqaqa machaqmi kani, nuqaqa kani warmi maqaqmi, nuqaqa haqaynan kani nispa, rik? Ídolo yupaychaqmi nuqaqa kani nispa, chayrayku pampachayway nispa. Chaymanta huk watamantaqa hukmanta kutiramullankutaq templonkuman, o sino sapa semananpas kasqallanta nishanku Señorman, pampachayway, pampachayway, hasta convertikuranku. 30 años siguen gritando eso ahora, siguen diciendo, 30 años pasaron chaypas, machaqmi karani, machaqmi karani, haqaynan karani, pampachayway, taytay, sigue. Imanaqtin? Porque manaya pampachisqapunichu kashan, kasqallanña chay huchantin kayshanku. Entendikuchu manachu? Paykunallapas mana cuentata qokunkuchu, pero kinsa chunka watañataq perdonaykuway nispa qaparishanku. Entonces, sacramento punisha ruwakunan. Chitaqchi nuqan sacramento tapuni ruwanchis. Confesakunchis, padreman puni, hinaspa chay huchaqa qonqapunchis nuqan, acaso nuqan sintachu qaparishanchis sapa kutin templo ukhupi. Claro, maypachas suri confesarukuranchik, manaña chay huchaykitaqa yuyaripunkismanñachu, p'ampasqaña kapun. Maypachas chay confesakusqaykimantaña hucharukunki huqta chayqa, chaytaña hukmantaq nillanchistaq taytay pampachaykuway nispaqa. Rik? Manaña repetinchischu lo mismo, ese pecado cada vez, cada semana, cada día, cada 10 años, cada 30 años. Rik? Entendikunchis manachu? Entonces chayrayku nuqanchispaq huchanchisqa pampachasqaña kashan. Imina machaqña kawaq karanchikpas, aunque ima huchataña ruwaq karan, suwakuwaqña, layqakuwaqña karanchikpas, chayqa pampachasqaña kashan. Kay jubileo watapiqa llapachanraqtaq kanpas pampachakapun. Imina waqkuna panaykuna siempre imaña imataña ruwanchipas kampuni consecuencia, kampuni willankuna ñankuna kampuni purinkichipas yupiki kashan, ¿sí o no? Wakata mana tarinkichu ima ninkitaq, ah yupi charusaq nispa ninkirik, siempre kampuni yupin, aqna huchapas yupi kashan nuqanchispi. Chaykunatawanpuni borrarapun kay jubileo watapiqa chita ninchis indulgencia plenaria nispa, plenitud, pleno, o sea, completo hunt'asqatapunia pampachapanchis. Imina wawachapas qhulla wawacha bautizarukun, limpio, santo kan, aqnapunia karapunchis, maypachachus nuqanchis kay peregrinanchis Señor de Pampacuchuman, utaq Señor de Qoyuritiman, Señor de Huancaman, o mayqan templo jubilarmanpas Señor de Torchawan risumchiqa, chaypi pampachakun kay huchanchis. Ki kunan watalla pero anchina. Pero chaymantaqa kanmanmi jubileo indulgencia parcial, ¿no? Kay Cusco llaqtallanchispi nin mariki Monseñor Richard, nuqanchis chhaynata ruwasunchis, peregrinaspanchis ruwasun chayqa parcial ya nuqanchis kay iglesia local Cuscollaya. Entonces waykuna panaykuna chaymi kashan kay explicación kay jubileo watamanta, ya. Munaqqa peregrinasunchis otaqchus comunidadpipas organizarkuspanchis llapanchis risunman, pero mana obliganakusunmanchu, anchita necesitakuna. Hay veces kan peregrinantikuna, hinaspa ninku, hermano, qanqa rinakipuni sí o sí, sino multata paganki nisparaq purchinku hay veces, rik? Mana chay valinmanchu porque manataq paypunichu sunqunmanta arrepentikushanman huchanmanta, manataq paypunichu peregrinanchikqa mana chayqa valinmanchu. Ashwanpas nuqanchispunishá kananchis. Ajá, nuqanchispuni sunqunchismantapuni ananchikuspa chaytaqa rinanchis. Maymanpas peregrinayta munaspaqa. Sichus manapuni peregrinanchikqa siquiera confesaykullaypas, hermano. Ya preparakuy, pero wañunanchispaq preparakunanchis. Mana yachanchischu hayk'aqchus wañupusunchis. Icha wañunanchista yachashankichis qankuna mana niki. Entonces, eso es algo serio, mana kayqa pukllaychu imachu. Ya entonces, waykuna panaykuna santopunin kananchis. Chay citapaq, hermano, maytan chinkayrapunki. Primera de Pedro karan. Primera de Pedro, versículo, capítulo 1, versículo 15, 16, ¿no? Qhawaris Dios ninchis khinata nishawanchis. Si es santo el que los llamó, también ustedes han de ser santos en toda su conducta. Según dice la Escritura, sean santos porque yo soy santo. Ajá, gracias hermano. Entonces, sean santos porque yo soy santo. ¿Pin santo ka? Dios ninchis. Jesucristo taytanchispas santo. Pin fundaran kay iglesia anchista nuqanchispa iglesia católica? Jesucristo. Chayraykun nuqanchispas kanchis santo. Hukniypiqa aunque huchasapaña kashanchikpas pertenecenchistaq paypaq cuerponman chayqa santo kanchis. Hayk'aqmi chay santo kayninchista yuyarinchis nuqanchis? Hayk'aqmi yuyarinchis chay santo kayninchista? Ajá, 1 de noviembre, rik? Chaypin yuyarinchis Día de Todos los Santos. Wakinkunaqa Don Santos ninkuchi, ima ninkunkuchi kanpas, pero mana Don Santoschu, sino que nikumi Día de Todos los Santos. O sea, llapan santokunaq p'unchaynin, nuqanchispaqpas chayya p'unchayninchis. Chaypiqa festejakunanchis. Imaynata pero mana machaspachu cervezakunawanchu festejakunayki, sino que Santa Misaman purispanchis, comulgakuspanchis, confesaykuspanchis ya. Entonces, waykuna panaykuna, chaynan waykuna panaykuna kashan, santopunis kananchis nuqanchis, ya. Imayna llank'ayninchispipas qhawar campopi kashanchis, llank'akuspanchispas santo kayta atisunmansi. Llaqtapi kaspanchispas santo kayta atisunmansi. Hermanakuna hina kaspanchispas santo kayta aypasunmanmi. Takiq kaspapas hermanakuna qhawari takiq kashan paykunapas santo kayta aypankumanmi. Hinallataqmi ñuqanchispas campopi kashanchis llank'ashansipas santo kayta atipasunman. Ejemplo kashan San Isidro Labrador. ¿No es cierto? San Isidro Labrador imanaqtintaq santo karan? Mana payqa quwitachu invitaran padreman, mana quwi kankantinchu puriran aqnallapichu. Chayqa santota rik papaqa narun aqna quwi kanka invitasqallanmantachu, mana. Claro, invitayqa allinpuniqa kashanpas allin sunqu kay, pero mana chayraykullachu papa niran, ah, kay runaqa santo nispa. Ashwanpas imarayku? Chakrata llank'aq hinaspa payqa antesllata misaman hamuq. Manaraq qallarishaspa hinaspa compañeronkunaqa ña llank'amsharaña, turukunawan llank'amsharanku, ña takanarusharanku, pero kay San Isidro Labradorqa tardechata riq misamanta lluqsiruspaña chayqa, pero ganarapaq 11 kinraykunataqa paykunata ganarapaq. Llank'aspa ganarapaq. Claro. Hinaspa huk catequista huk p'unchay niwaran hinata hermano. Es que kay catequista kasqara iskay wata machaq dedicakapusqa karan. Chay catequista niwan, hermano, ñawpaq nuqa catequista allinta puran hinaspa kunantaq qayninpa, o sea, willawan ya pasaqtinña, ¿no? Qayninpa iskay wata dedicakurani machayman nispa. Catequista kaynimanta dejapuni, mana imatapas ruwapunichu, catequista kaynita, mana ni predicapunichu, nada. Entonces, ¿sabes qué? Experimentado, hermano, nispa niwan. Catequista kaspay ñawpaq purishaspaqa chakraypas allin llank'aruq kani, hinaspa ripuq kani, manapuni ni qhipachaqpaschu kani chakrayta nispa nin. Hinaspa machani anchay watapitaq iskay watapitaq ichaqa chakraykuna qhipapun, imaymanakuna pasaywan, warmipas unquyapun, uywaykunapas mana kapunchu, q'ara q'araman yaqapas tukupun nispa nin. Chaymantaqa hukmantaya recapacitasqa. Chaymanta hukmanta kutimullantaq, chaymanta kutimuni chayqa kunanqa allin kashani, chakraykunapas avanzarukun, llapan imaypas allin kashan nispa. Aqnata niwan. Hinaspa imata chaypi concluyanchis? Diosman maypachachus k'ashkakunchis ñuqanchis ima llank'ayninchikpipas ima ruwayninchikpipas chayqa Dioswanqa allintapuni ruwasunchis. Diosman primerta purinanchis. Negocionchisni kanchikpas. Ruwankichu negociota kaypi manachu? Rik negocio kampunia, rik negocio imaña kanchikpas manasha ñuqanchis chakramanpas o negociomanpas chayllamanchu dedicakunanchis. Ashwanpas churaykunanchis iminan kunan felicitaykis hermanos porque aquí están, ¿no es cierto? Kaypi kashankichis. Diospaq churaykunanchis huk tiempochata, pero chay tiempota hay veces perditapaqa ñuqanchis piensanchis. Tiempoytachu perdishani rik nispa. Hayk'atacha perdirusani kunanqa 50 solestachu perdirusani rik nispa. Hay veces pensapakunchis o rimanchispas, pero manasya perdinchischu. Señor sha qhawashallan ñuqanchis sunqunchistaqa. Entonces, Señor sha yanapawasunchis, imaynatacha yanapawasunchis, pay yanapawasunchis, runaq chawpinta, upiqpa chawpinta yanapawasunchis taytanchis. Creesunman chayta manataqchu. Claro. Claro, fewan purinki chayqa, payman purinki chayqa, ankasha pasajitaña gastakuspa imaña purinsipas, pasajenchispas karullanqapuniya. Huk imayna riki, hay veces ñuqaykupas chayna viajallaykun karukunata hinaspa ñuqaykuqa chayna viajashallayku, ¿no? Entonces, apariykuway, hermano, nispa, hay veces mana pasajepapas ñuqa aypachikunachu chayqa gratis gratis apariwanku, ¿no? O sea, hermano, ya no te voy a cobrar, nispa. Entonces, chaypiya Dios yanapashawanchis. Aqna visiblemente pues kallanpuntaqa, Señor yanapawañinchis. Amaña cobrasakñachu, hermano, nispa. Aqnata. Entonces, waykuna panaykuna Diosman confiakuy, k'ashkapakuyqa nishu allinpunin. Hinallataqmi unquyninchispipas kaq paymanpunin k'ashkapakushananchis ñuqanchis. Y mana unquyninchispiqa hukkunamanchu. Pikunamanmi ñuqanchis unquymanqa masta purinchis? Doctorman, layqamanpas, farmaciamanpas, imakunamanpas. Pero farmaciaman imaña purinkichikpas, o si no, anki plantakunawanña hampikuyta munankichikpas, pero primero tiene que ser Dios. Claro, porque imachataña tomaykunkichikpas, pastillataña tomashankichikpas, Diosmanta mañakusapuni tomananchis imatapas. Ya, Señormanta mañakusapuni. Pero ashwanpas layqaman, eso sí. Ah, layqaman risaq, entonces Diosmanta mañakuspa layqaman risaq. No, eso es contradictorio, wayqikuna panaykuna. Católico kaspanpas manam puriyta atisunmanchu cristiano hina, layqakunamanqa, qhawaqmanqa, suerte cambiaqmanqa, suertita cambiarachikamusqa yana quchap nispa niwanku wakinqa. Entonces, paykuna cobrankuraqtaq kam 600 ta consulta 600 soles. Sichus hampinayta munanki chayqa otro 600. Aqnata qayninpalla huk hermanata chinata rikumuni. Hinaspa, pero suelta nomás, o sea, chaymanta maymantacha qullqi rikurkamun, pero 600 churarun, huk 600 tawan y huk 600 tawan hampipaqqa, ¿no? Entonces, waykuna panaykuna maymantacha qullqipas hamukun. Imina machanapaqpas lluqsiram, aqna hina lluqsimullantaq. Pero iglesiapaq imachatapas yanapakusun ninchikqa, pakarapunchis qullqita, ¿no? Ma kanchis qullqi, parlantikunapaqpas mana kanchis qullqi, encuentrotapaq mana son celebración ninchis. O misamanpas rinanchispaq limosnachata churakunsipas. Ala 10 centimos niyqa apakamusqanchis porque 10 soles ma pero nispa. Pero Señor qhawashawanchista chayqa confiakunanchis Señorman. Entonces limosnata churanchikpas churaykunchis ashkhataña o pishtaña pero sunquykimanta churaykunki chayqa paysha kutichipanchis chay limosnapipas. Kaqllataq hampiypipas kaqllataq chay payya hampiqninchis, paypiya confiakunanchis, paymi Señorninchis, paymi todopoderoso ninchischu iñiypi manataqchu. Ima ninchis iñiypi a ver. Llapa atipaq Diosniyku nispa llapa atipaq manachu umanchispi entendenchis llapa atipaq. Entonces manaña necesitanchikñachu chay brujukunata, chay hampiqkunata, nada. No necesitamos esas cosas. El Señor es todopoderoso. Unquyninchis kashan chaypas wayqiykuna entendewanchis kayta. Wakinkunaqa piensanku unquyniyoq kashan sufrishani hermano nispa niwanku. Unquyninchispas kashan cruzninchikkunaya pruebanchiskuna kashan. Cristianoqa cruznintinpunisha purinan. Manasha mana cruznintin purinmanchu. Chay unquykunaqa cruzninchis kashan, cruzninchis q'ipiykuspa purinanchis. Acaso niwaqchu unqusqama kashani manaman entonces iglesiaman puriymanchu nispachuqa. Unqusqaykirayku manaña Diosmanta mañakapaqchu mana valinmanchu. Ashwanpas unquynikipipas Señorwan kashanayki qan Señor kay unquyta quwanki. Kay unquywanchá qhaliyasaq nispa ninayki. Sabe por qué te ha dado el Señor. Mana permitinmanchu sichus mana qampaq allinniykipaq kanman chayqa. Entonces chayta entendellanchistaq kay sufrimientokunapas allin allinninchispaqqa kashallantaq kutirikunanchispaq. Hay veces sabes imatas runaqa ruwanchis mana unquy chayamansiqa imatacha k'ita oveja hina chayman saltapakun imina k'ita ovejapas riki chaylaruman saltayrun chaylaruman saltayrun purikachanchis aqnata chakiyuqqa purinchis kay layqamanpas huk t'aqa iglesiakunamanpas o carnavalmanpas maymanpas machaqpas purinchis mana cuentata qukuspa Diosta saqirispa. Maypachas unquy chayaraman siraq ninchis ay Señor nispa. Kamapi compararon siraqmi Señormantaqa yuyarinchis. Entonces chaykunapaqqa kay unquykunapas kashan Diosmanta yuyarikunanchispaq, santo kananchispaq. Sichus mana Diosmanta yuyarikusunchikqa manaya santo kayman aypasunmanchu waykuna panaykuna. Allin runaña kawaq chaypas huk p'unchay huk runa niwaran, hermano, mi padrino es a ver uyariwayki ejemplota. Niwanmi, hay veces piensanchis huk runa allin runa kanqa chayqa, ah Dios Diospuni chay runataqa salvanqa nispa. Nishanmi ñuqanchisqa manan allin runallachu salvakunqa, naqa niwachawaranchis santo kaychis nispa niwashanchis. Manan allin runa kaychis niwashanchischu. Maytan allin runa kasun ñuqanchis, pero manataq Dioswanchu kaysusun. Chaytan huk runa qanata niwaran, hermano, padrinuyqa kanqa chay wiraqocha, porque payqa waqchakunata yanapan, qullqiyuq chayqa yanapan, yanapan. Y tapunian, hermano, casarusqachu kashan nispa. Casadochu manachu nispa, porque padrinopaqqa siempre casadopuna kana, ¿no? Chaytan tapuni recomendakun. Entonces, mana hermano casadosqachu, pero allin runa chay runaqa nispa niwan. Entonces, a ver waqaramuy nispa. Ladunpipuna nini chay runa allin runaq ñawpaqinpuni nini chay runata, hermano, manachu tariranki kaypi huk casarasqa runata nispa nini. Manapas tarikunmanchu hinama hermanota pusamushanki yanqapuni nispa. Vergüenzata pasachinaykipaq nispa. Aqnata nini, entonces manayá waykuna panaykuna ñuqanchis allin runa kaspallachu salvakusunchis qhispikusunchis. Yanqanchitaqa llullakusunman.